Gece horlayan hastalarımızda ilk sorduğumuz soru horlama dışında ek problem var mı? O da apne. Apne demek nefesin erişkinlerde 10 saniyeden uzun süre kesilmesi demek. Bunu tabi hasta kendi bilemez. Yakınını, eşi görür. Tanıklı apne. Eğer birinde gece uykuda nefes durması, apneler varsa, şiddetli horlama varsa ve gündüz uykusuzluğu varsa, yani öğlen yemek yiyor, uykusu geliyor, arabada otobüste uykusu geliyor, dikkati dağınık, sürekli baş ağrıları var. O zaman böyle bir durumda uyku apnesinden, tıkayıcı uyku apnesinden şüphelenilir. Mutlaka ayrıntılı muayene sonrası endoskopik kameralarla geniz, gırtlak hep bakmak lazım. Burun, bademcikler, dil kökü, tüm muayenelerden sonrası uyku testine gönderiyoruz. Bir gece hastamız hastanede kalıyor. Evde yapılanlar da var ama ben öbürlerini daha çok sağlıklı buluyorum. Onlar daha çok güvenilir testler. Hastanede kalıp ne kadar etkin uykusu var ona bakıyoruz. Oksijen satürasyonu nasıl, kalp hızı nasıl, nefes durma durumu nasıl, kaç kez oluyor, bunlar ne kadar tedavi ihtiyacı var, bunları belirliyoruz. Eğer sadece horlama varsa, yani uykuda nefes durması yoksa o zaman zaten teste göndermiyoruz. Veya bazen testten böyle bir sonuç geliyor. Primer horlama, basit horlama diye geliyor. Basit horlamada yapılacak olan bir iki şey var. Öncelikle hastanın burunla ilgili problemi var mı? Yani burun tıkanıklığına neden olan burun eti büyük mü, kıkırdak kemik eğriliği var mı, sinüzit var mı, alerji var mı, geniz eti var mı, genizde bir kitle var mı? Önce buna bakıyoruz. Eğer bunlarla ilgili bir şey varsa bunu mutlaka düzeltmemiz gerekiyor. İkinci aşama horlama ameliyatları. Eğer burnu düzelttikten sonra hastamız hala horluyorsa, böyle bir durum varsa veya çok bariz belirgin bir damak problemi varsa, ya bademcikleri çok iriyse mesela veya yumuşak damak çok sarkık, küçük dil çok uzunsa o zaman ikisi aynı seansta da yapılabilir veya tedricen önce burun, ikinci aşamada damak ameliyatları yapılabilir. Bunu hastayla konuşuyoruz hangisini tercih ederse ama benim şahsi tercihim öncelikle burnu düzeltmek. Çünkü bazen tamamen horlama geçiyor. Hiç boş yere başka ikinci bir hastaya ameliyatla uğraştırmak zorunda kalmıyoruz. Ama geçmediği zaman veya çok bariz problem varsa düzelmeyeceğine inanıyorsak o zaman mutlaka o damak ameliyatını, damak sarkması ameliyatını yapıyoruz. Burada da küçük dili tamamen kesmeden yumuşak damağı kaldırmak, asmak bizim için değerli. Yaklaşık 1 santim genişliğinde ve 7 santim uzunluğunda sadece damağın cildini, mukozasını içeren bir kesi yapıyoruz ve 15-20 dikişle yumuşak damağı yukarı doğru asıyoruz. Bu en çok kullanılan dünyadaki anterior paletoplasti adı altında bilinen horlama ameliyatıdır. Zor bir ameliyat değildir ama ilk bir hafta biraz ağrılı olabilmekte maalesef. Sonuçta o kadar dikiş oluyor boğazınız içinde. Başarı şansları yüksektir ama %100 hiçbir şeyin başarısı yok. Bunda da %100 yok tabi. Biz hastalarımızın kilosu varsa kilo vermelerini de mutlaka istiyoruz. Alkol, sigara alışkanlıkları varsa bunları konuşuyoruz. Yani horlama bir uyku hastalığıdır. Uyku hastalığını tedavi etmezseniz ileride daha büyük problemlere yol açar, apne gibi. Ama horlama da artık eskisi gibi tedavisiz bir hastalık değildir. Mutlaka horlama ile ilgili, horlamayı yapan ne ise onu bulup doğru tedaviyle güzel, yüz güldürücü sonuçlara erişebiliyoruz.